Seletab, vajab käed puusas. Sinu oma, jah? Lihtsalt keegi ostab mustalt marketilt minu passi või? No põhimõtteliselt. Kui olla, oleks ainult vaja nüüd ümber pöörata ja aga seda kiivrit mu ülendast ära ei saa. Autode vahel pinniteed, mingid augud, järgid. 2 autot on kõhuti, paneb vahelt läbi nüüd. Tere mees. See on see väliköök, millest ma rääkisin. Tähega näeme, jah? Lähme käime kuskil pood/tanklad ja siis lähme tagasi hotelli. No nii, esimene hommik. Nii et mina enne kui ma tulin, mulle soovitati 2 äppi. Üks nendest oleks siis Grab ja teine GoCheck. GoCheckiga sa saad tellida endale rollusõitja nagu takso, rollutakso. Ja no siin on rollerid nagu nii teemas. Ühesõnaga GoCheck, rollutakso pidi ülihea olema. Mingi 1 euroga viskavad sind kuhu sa minna tahad. Ja Grab on ka takso, aga sellega sa saad tellida ka süüa. See on põhimõtteliselt nagu Eesti mingi, mis see Eestis on, Volt või Bolt või? Et saad tellida sellega nii süüa, mootorratta, auto järgi, no ühesõnaga siin on mingi kõik hotellide nimed, siin mingi räigalt erinevad infi. Meie esimene fuck-up partiga, ma arvan, üks kõige suurem fuck-up on see, et me võtsime targa peaga enda laidad kaasa Austraalia otsaga, aga siin on Eesti otsaga asjad. Nii et me peame täna minema linna, ostma endale adapteri, et me saaks oma asju üldse laadida. Mis meil üldse täna plaanis oli? Lähme sinna supermarketisse või? Jah, lähme kuskilt hakkame kuskilt otsast minema. Me käisime eile üliheas kohas söömas, leidsime süükse mingi jõusaali, kus oli jõusaal, spa, mingi baar, kõik asjad ühes. Ja seal oli mingi day lounge aread ja nagu see oli üli nice. Ma näitan Airbnb-d, me maksime selle eest 13 ööd 2 inimesele, ehk siis põhimõtteliselt 2 nädalaks 2 inimesele maksime $600. Ehk palju $600, mingi 300 eurot või? Mingi 0,6, jah, mingi 350-370 eurot, midagi sükest 2 nädala eest nagu baalile. Ja see on siis meie mõttes. Nagu te näete, siis siin meil on ühis, nagu saad külmkapis asju hoida. On väike kööginurgakene. Ja siin saadki mingi süüa teha, chillida. Meil ei ole nagu eile oli meil ka Artiga, käisime eile hilja õhtul, kuna me maandusime siia mingi kell 9 õhtul, siis eile hilja õhtul läksime veel linnas, meil oli kõht nii tühi ja mõtlesime, et lähme vaatame, äkki saame käbe midagi normaalset süüa ja pudeli vett hästi palju, sest et mina kardan paalipellit nii räigalt, et ma tahan olla üli careful, nagu et kogu aeg pesta julmalt käsi, ma pesen hambaid, ma joon ainult pudelivett, nagu hambaid ka pudeliveega mingi nagu, sest ma ei viitsi siin mingi ropsima ja mingi kõhulahtisusega olla. Ja eile käisimegi linnas, me läksime jala, ma ei tea veel, kuidas ma selle rollus, ma ei ole kunagi rolleriga ise sõitnud. Ja no siin see liiklus on nii lapes lihtsalt, et ma mõtlesin, et teeme esialgu selle, et võtame selle rollutakso ja siis vaatame jooksvalt, kuidas meil läheb. $5 ja arve läks 1,30. See teenis päevaraha kohe endale. Sõitsime mingi 20 minutit nende rolludega, suht lahe oli ju. Sarmel jah, ise peab sõitma, mitte taga istuma. No ma ei tea, minule just meeldis, et ise ei pea mingi mässama ringi. Ma ei suuda välja mõelda, et mida see vend püüab. Mingi niidiga. Tal on mingi võrk
vees. Siin need elektriliinid on nagu katastroofilised lihtsalt. Minu lemmikud poed on sisekujunduse poed. Arti, räägi oma rahaskeem ära. Arti ütles, et tal on igas taskus on eraldi summad rahad. Ehk siis ühes taskus, millega ta just ostis 3 kätevõru või? Jah. Tal on ühes taskus on mingi 6 rahatähta, mis on kokku $2. Siis teises taskus on ta, igas taskus on tal erinev summa raha, mis näeb välja $3. 3 siin muidugi ei ole, aga siin on 1,70 Austraalia dollarites. 2000, 10 000, 2000, 2000, 1000. Ehk siis põhimõtteliselt 4 koma kohta liigub tagasi. Ehk siis kui on 10 000, siis see on $1, on jah? Täpselt nii. Äkki keegi vahetab. No ja raha on vaja vahetada. Me tulime just Artiga Tõuksi taksodega siia ja maksime mingi $1.40. Ei pea hakkama otsima. Mis seletab mulle siin jälle? No, jälle seletab, hoiab käed puuses. Vaadake midagi ma tegelen. Hoiab käsi puuses, aina ütleb, et meil peaks üldse oma rulli olema. Te elad valesti. Ma ei ela valesti. Kuhu me lähme siin elama? Me ei ole kuskile elama minna. Artil nii palavne. Hakkab jonnima ta. See on jonnitöö peale. See on täiega jonnitöö. Ostsin just seti Linasest. See on sinu oma ju. Tulime Artiga Seminyak Square'i kaubanduskeskusesse. Palju läks? Ma arvan, mingi $20 läks kõik kokku. Me tulime lõpuks toidupoodi, et endale süüa osta. Esimeseks on liisikrüpse. Õlle maja mõtlen. Õlle või? No nii, meie just jõudsime linnast tagasi, millega me saime Teluga vlogid tehtud. Nüüd tellisime süüa. Hokipoolid. Suht hea hinnaga saime vist $30 või? Kõik kokku läks $33. Ma võtsin veel kombutšat. Päris hea või? Näeb väga hea välja. Ma olen nii ära põlenud. Vaadake seda. Ülienema. Ma sain lõpuks, saime SIM-kaardiga $20 20 giga. Ma loodan, et ma ei saanud skämmi, sest nad ütlesid, et apparently neil on vaja mingi passi andmeid, et seda SIM-kaardi registreerida, mis tundus väga sus. Sa said kindlalt skämmi, noh. Arvad, jah. Mis on kõige hullem, mis juhtuda saab? Lihtsalt keegi ostab mustalt marketilt minu passi või? No põhimõtteliselt jah, vähem jah. Kasutatakse mingi internetipetusteks lihtsalt vaata. Ega sinul mingi vangis ja sellepärast ei lähe. Võtame rollu, ühe rollu võtame täna. Vaatame, proovime mõlemad läbi. Kangem rollu on 150 000 päev ja lahjem rollu on 90 000 päev. Ehk siis, kui me praegu võtame, siis see on nagu homse õhtuni või? Ja see on täispagiga või? Täispagi võtad, täispagiga viid, lähme õhtul sööma. Nagu, et sa tassid mind või? No jah, ma arvan küll jah, ma ei tea jah. Kui see on? Päris sügav on jah? Suht siinpool on suht sügav jah, siinpool on madala. Mõnes ma olen seda hetke terve päev oodan. Kokteiluri või õlle oleks ainult vaja. Tahad õlle või? Teeme ühe jah, lihtsalt, et dehydrationit mitte saada. Täi mõnus. No nii, see ei ole keeratav tormi või kapli või midagi jah. Kapli või? Jah. No nii. Päris hea või? Ka jah, siin on alkoholi ka sees jah. 5 volli on sees, mõtle. Päris huvitav. Mõtle, 5 volli. Kirsi ei ole või? Nii.
on ka olemas. Ma olen kaua olnud. Arti tegi siis, mis sa tegid, kiire proovisõidu või? No kiire proovisõit, nad vaatasid, et ma otse autosse ei sõida tagasi, aga induction oli kuskil 3 minutit. Anti võtmed kätte, kiive öeldi, et pane vähe, muidu saab trahvi ja võib teele asuda. No nii. Mis see proovisõit siis endast kujutas ette? Proovisõit kujutas endast ette sõita edasi kuskil 20 meetrit niimoodi, et ma ei sõida autosse sisse ja siis ümber pöörata ja aga seda kiivrit ma küll enda peast ära ei saa. Ja kuidas siis oli vaja ümber pöörata ja tagasi sõita. Tunne on selline, et we will get there one day. Nagu, et pigem ebakindel või? No ütleme, ei no läba, lihtsalt nagu rattaga sõit vaata. Esimene 10 tonni ei olegi. Ja oota, palju siis läks praegu? Rolleri rent 24 tunniks on $9, kuskil 6 eurot ja 24 tundi. Me siis panime ennast vahepeal valmis ja me mõtlesime, et me oleme siis nii, et Arti sõidab siis üksi sinna rolleriga, ma võtan rollertakso, ehk siis ma istun kellelgi kõrval või taga, sest et see rollertaksoga on ilmselt mingi 1 euro, et sinna sõita, et siis Arti saab üksi veits mugavamalt harjutada, nii kaua, kuni ta tunneb mugavalt, et ma saan hoopis ise talle taha sinna istuda. Arti esimene sõit. Kuidas oli? Sul on närm või? Et follow on seda sinu juhtumist? Jah, ma loen talle sõnad peale. Ta ei saa aru, mis sa ütled. Kus aru ei saa, et sa ei saa rääkida nendega. Ta just tegi esimese sõidu nagu liikles on nii rets reaalselt. Ma iga kord, kui taha vaatasin, nägin Artit täiega kirjutamis. Ja autode vahel kinni teed, mingid augud, märgid. 2 autot on kõhuti, paned vahelt läbi üles. Issand, täiega hirmus. Said oma adreka kätte või? Ja mulle väga meeldib. No nii, me oleme Artiga Hansang Korean barbecues. Ja siin on mingi siuke teema, et seal on supiasjad, mis me paneme siia. Siit saime erinevad lihad, mida ise hakkame kukkima. Üline. Üli hea teenindus, me täiega soovitame. Kogu see pakett on $15 näkku, ehk siis 7 eurot või? $15 on ainult söögid nägu. Need tulevad joogid, aga see ei ole mitte midagi. Jaa! Meil on teise päeva lõpp. Number 1. Inimesed võtke laadijad kaasa ja oska SIM-kaardid ära. Ja ühesõnaga SIM-kaartidega siis nii palju, et siin koha peal vist tõesti nad peavad võtma sinu telefoni andmed ja passi andmed, mis oli terrorismi mingi ohu pärast või? Terrorismi ohu pärast, et kui sa teed pommiähvardust oma telu pealt, et siis nad teavad täpselt, kes see on või mingi süke teema, et mina alguses ehmatasin täiega ära, aga tuleb välja, et see ongi nagu real thing. Kui te teete e-SIM-i, siis see on megalt palju kallim. Nagu mina sain nii-öelda turisti kohast SIM-i ja ma sain 20 giga 20 aussi $, mis on väga hästi, sest et mis need e-SIM-id olid, mis me vaatasime mingi... $40-50, mingi 7 giga. Siis autoga, ma ei tea, ei ole mõtet sõita, kui sul just ei ole mingi sitaks aega, sest et trolluga saab nii palju kiire. Me sõitsime Artiga autoga täna, ma ei tea, mis oli 4-5 kilti või? Üle tunni aja. Üle tunni aja. Ühesõnaga, kui sul ei ole mingi meeletult vaja autoga sõita, et sul ei ole mingi kohvreid ja asju, siis võtta selle GoCheckiga rollu, sest et isegi kui sul on mingi poekotid asjad, nad on nõus isegi need enda jalgad ette panema. Et see on megalt kiirem, odavam ja lihtsalt parem valik üle kõige. Arti sõitis esimest korda ikka sitaks hästi.
me ütlesime küll oma sellele, me läksime niimoodi, et Arti sõitis siserulluga ja mina olin nagu selle GoChecki taksoga. Läksime restosse ja ütlesime küll sellele vennale, et oota Artit järgi, aga nad ikka panid full on gaas põhjas ja iga kord, kui ma taha vaatasin, opa, Arti ikka veel taga nagu. Ma tegelikult ei arvanud, et see ei vaada, aga uskumatu. Ja ütlesid ikka. Väga tubli. Ma ei ole alati. Artile meeldis ka saju madreka kätte täiega nagu suht hull liiklus, me oleme nagu selles suhtes tsentris ikkagi. Et me just arutasime, et võib-olla kui me oleme Ubudi, mis on nagu džungli pool rohkem, et seal on nagu rahulikum, et ma olen nõus seal ka sõitma, ma veits harjutasin siin kodu ees, aga nagu no nii hästi ei tunne ennast, et mingi full on liiklusesse minnes, nad ikka nii räigelt suruvad tegelikult. Nojah, see liiklus on ikka midagi muud. Nagu Arti pidi mingi kõnniteede peal ja mingi autode vahelt igalt poolt suruma, et lihtsalt jõuda järgi nagu minu sellele taksole. Et see on ikka suht julm. Me ostsime täna kõik hommikusöögi asja hakka poest ära. Toidupoode siin põhimõtteliselt ei ole üldse, nagu toidupood on väga väiksed ja kallid. Mis sa arvad umbes, kui pikaks ajaks me saime enda need toiduasjad hommikusöögiks? Mingi nädalaks vähemalt ju. No jah, ei tea jah, putru jätkub võib-olla nädalaks, munad me saame paari päevaga ära. No mingi nädala hommikusöögi nagu ilusti selles suhtes, et nagu full on võikud, munade ja sinkide ja kõige muu asjadega. Õlled ja sott 50 $. Õlled, šampoonid, päiksekreemid, tegelikult nagu me saime ikka. Ja meil läks $150, et nagu selles oli, aga noh, ongi mingi banaan ja õli. Aga me saime täiega palju asju, aga nagu meil läks rohkem raha, kui me arvasime. Aga nagu, et nüüd me hommikusöögid teeme kõik majutuses ja ülejäänud toidud on kas mõistlik tellida või minna kuskile välja sööma. Et tegelikult on väljas süüa odav, et ma ei tunne vajadust, et miks ma peaksin siin sööma mingit toitu, mida ma söön kodus ka, kui siin on nagu reaalselt odav. Meie käime iga kord söömas mingi põhimõtteliselt Instagrammable kohtades ja no lihtsalt sellepärast, et nagu ma ei viitsi mingi tänavanurgas saada mingi kõhuviirust. Et nagu ise lihtsalt ei usalda, et võib-olla oleks okk, aga nagu ma ei viitsi lampi nagu riskida sellega. Nüüd me panemegi plaani paika, mis me täpsemalt homme teeme ja ma ei teagi, ma arvan, et me vaikselt lähme magama veel mingi aeg või? Peaks minema homme võib-olla ärkama, tahaks trennis käia. Trenni peame küll minema, trennis kipinud. Tahaks trenni minna ja siis lähme Beach Clubi. Jah. Meil algas 3. päev ja ma ütlesin Artile ka, et mida sa veel elult tahad, nagu what is life. Peremees tõi pere Labriisasse. Ütleks aga, mis elu siin on lihtsalt. Ulme koht ju. Elu on ilus või? Elu on väga ilus. Me mõlemad vist olime nagu, et vaata, ma ei ole kunagi elus sükest asja näinud. Ma olen veits tongiselt praegu sõitma minna. Tahad veits tongiselt sõita või? Ei ole. Ära pullina.